Hoy estamos entregándole al Ejército Nacional 52 motos de cilindraje 650, totalmente equipadas, que son fuerzas especiales de reacción rápida. Yo aquí lo he dicho, aquí quien tiene que tener miedo son los criminales y no los ciudadanos. Esta es la inversión más alta que se ha hecho. Solo este año destinaremos más de 60.900 millones de pesos para un total de 720 vehículos que fortalecerán a toda la fuerza pública en Medellín. Esta es la ciudad que más invierte en apoyo a la fuerza pública y lo vamos a seguir haciendo. Cariño y reconocimiento para nuestros soldados, para nuestros militares y nuestra policía.